Ang Ginoo maadahaiyo. Pagbasa ti kangan santos nga Ebanghelyo. Sumalakan San Mateo. Sugad hini ang katawo ni Kristo. Han karaslon pala hi Maria nga eroy niya nga ni Jose. Nahibaruan ni Maria nga burod na hiya halarangan Espiritu Santo. Diri karuyag magpakaalo kan Maria Jose kay matadong hiya nga tawo. Sanglit nakahuna-huna hiyahin pagbaya kan Maria hinhilumla. Kundi samtang ginhuna-huna niya ini, pinakita haiya hinusang anghel han Ginoo, pinaagihin inop nga nagsiring. Jose, tuli ni David, ayaw pag-alang hinpagkarawat kan Maria nga imo asawa, kay nagburod hiya halarang han Espiritu Santo. Magaanak hiya hin lalaki, ngan paggangaranan mo hiya nga Jesus, kay magtatalwas siya han iya katawhan, tikang hanira mga sala. Nahinabo ini nga tanan, basi matuman ani ginyakan han Ginoo, pinaagihin manaragna nga nasiring. Magbuburo dinusa nga uray nga daraga, ngan magaanak hin lalaki, ngan tatawgon hiya nga Emmanuel. Nga karoyag signon, ang Diyos aanhi upod haaten. Sanglit han pagmata ni Jose, gintuman niya ani ginsugo haiya han anghel han Ginoo, ngan pinangasawa niya hi Maria. Kundi hi Jose waray makigilawas kan Maria, tubtub nga naganak hi Maria, nga ni Jesus ani gingaran ni Jose han bata. Mga kabugtuan ng Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, O Kristo.